Cä yɛn diaal när. Nɛ Kuɔth tin gɔw ɛ liak a tekɛ Kuoth ɛn kem kɔn tëk. Ɛn jak pa̱ny kɔn kä puɔl rɛy ni̱ni diaal tin cɛ ka̱m kɔn kɛ gɔɔy kɔc ɛ luaacdɛ. Kä jakɛ cieŋdɛ kä lɛp ɛ liak tekɛ Kuoth. Ko cɛ gua̱a̱m mi cɛ rialikä. Ɛŋän nyi mo̱o̱run ni nyɛ dol Gatdet. Ci Kuoth ɛ nyɔk rialikä ɣöö bi kɔn cäŋ ɛmɛ bi kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Ci raan ɛ luäŋ ɛ jɛn kärɔadɛ la ja lät ni Kuoth. A Kuoth Nhial a puɔth yɛ gua̱th diaal tin te yɛn thi̱n kɛnɛ gua̱th diaal te li̱ŋ yɛn thi̱n tɔ, te li̱ŋ yɛn thi̱n tɔ. Ɛ liak a tekɛ Kuoth kɛ kui̱c ɛmɔ lar ɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ thaak ɛmɛ cɛ nyɔk rialikä. A ɣöö banɛ lesson dan kɔn a liŋ kä dee yiëë Kuɔth kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ. Go̱o̱rä bä riɛt palä bä jɛ lar. Ɛnɔnɔ kɛ gua̱a̱th mi tɔt banɛ wä rɛy lesson kädan. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ Gua̱di̱n. Ci lo̱kɛ tɛth Kuoth nhökä, Kuoth kɔc ɛ lɔaac. Kuoth in cikɛ kam tekɛ rɔ̱ŋ. Gua̱di̱n. Thilɛ mi gua̱a̱ mi tekɛ kɔ mi dee ni ba wa̱a̱ mi cop kɛ jɛ kiɛ cäŋ däär kiɛ wäär kiɛ thiaŋ. Duundɛ ɣöö kɛ gɔɔy kɔc ɛ lɔaacdɛ Gua̱di̱n cikɛ ka̱m ti diaal rɔ̱ŋ. Ɛ liak a tekɛ ji̱ koci kɛ cop tha̱a̱ŋ ti̱ti̱. Gua̱di̱n ti̱ti̱ kɛ riɛt kɔ bi ben bi kɔ ben ŋi̱i̱c ɛ ji̱n. Kɛ ji̱n jɛn ji̱ ŋi̱i̱c in thuɔ̱k. Ala kɔ a ŋi̱i̱c thilɛ raan pɛl cäri kiɛ ŋi̱i̱c ŋɔaani mi dee riet ti lat kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kɛ riet kɔ Gua̱di̱n ŋäcnɛ bikɛ bä la rɛyda. Ɛ liak a tekɛ ji̱ kɛ ji̱n ci rɔ rialikä kɛ bikɛ ŋi̱eec a rɔ̱ŋ. Bɛ rɛy tieyni kɔ kɛ bakɛ bä rɔ̱ŋ kä ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lo̱ckɔ tɛth bo̱th kɔ tämɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Kuoth in ci kɔn nyɔk ɛ cop tha̱a̱ŋ ti̱ti̱. Ɛ jɛn cäŋ kä diɔ̱k kɛ thok Nuääri kuɛ la Tuesday kɛ thok Kawayni. Ɛnɔnɔ. Ɛ ruac mi duŋ gɔaa. Kä ruac mi go̱o̱r li̱eŋ kɛ päl piny. Kä go̱o̱rɛ cɔp lɔaac. Ɛ ruac mi thiak ɛmɛth. Kɛ ɣöö kui̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn Kuoth nhɔk kɛ jɛ. Yeah. Gua̱a̱th mɛn min ca lat alɔŋ a ɣöö ɛn ɣöö bi Kuoth nhɔk. Ɛnɔnɔ. Mi kuɛn kɔn kä ciök in dee kɔn a tit kɛ wi̱c min bi kɔn rɔm. Ɛ Matthew. Matthew 22 kuɛ la verse 37. Ɛ Matthew 22 verse 37. Riet in ca lar rɛy ruac Kuɔth. Kä cu Yecu jɛ loc i̱, ji̱n bi kuäär ni Kuothdu nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tieydu kɛɛliw, kɛnɛ cärku kɛɛliw kiɛ ca̱ru kɛɛliw. Ɛnɔnɔ. Ɛ riet mi lat Yecu ɛ ruac ɛmɛ. A ɣöö nɛnɛ dee raan Kuoth dee nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw, kɛ tieydɛ kɛɛliw, kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ kɛɛliw kiɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö jɛn ram min bum ni jɛn kä ti diaal. Cä lun ɣöö i̱ jɛn i̱ derɛ min ŋäci in ci rɔɔdɛ lot la̱t. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ŋäc raanɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kuoth cä raan dee jakä ɣöö nhɔkɛ jɛ lɔr. Kɛ ɣöö luaar in thuɔ̱k ɛ ɣöö lätdi duɔ̱ɔ̱r a ca ji̱ käp thi̱n kɛ buɔ̱m. A jɛ nhök Yecu ɛ nhɔk kɔn nhök mi cäŋ kɔn lɔr rɛy ŋuani diaal thilɛ mi käp kɔn thi̱n kɛ buɔ̱m. Mi lätdi duɔ̱ɔ̱r a lɔr lotdɛ ni ɣöö lätdi duɔ̱ɔ̱r a ca ji̱ käp kɛ buɔ̱m. Kä ɛ luɔtdɛ min thuɔ̱k pa̱ny. Cä rɔɔdɛ luäŋ ɛn ɣöö deri raan jakä ɣöö lätdɛ duɔ̱ɔ̱r a lɔr. Ɛ ciɛk Kuoth cä raan dee käp kɛ ɣöö ba jɛ nhɔk. Ɛ wa Kuoth cä raan käp i̱ kɛ ɣöö ba jɛ nhɔk kɛ ɣöö nikɛ jɛn gua̱a̱th, nikɛ jɛn gua̱a̱th in cä raan käp kɛ buɔ̱m kɛ jɛ mɔ. Cä lɛ ŋot ala ɣöö i̱ nhök. Mi cɛ kɔn kɛp kɛ buɔ̱m. Cä lɛ ŋot ala ɣöö i̱ nhök. Duŋni ɣöö nhök Kuɔth ɛ a ɣöö bi kɔn cäŋ a lɔr. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛ nööŋ mek ɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö Kuoth nhɔkɛ ni diaal a pär a lɔr. Duŋni ɣöö bi Kuoth i̱ biɛ nhɔk. Cɛ kam ni diaal thilɛ ram mi cɛ pinɛ. A ɣöö banɛ Kuothdan banɛ jɛ nhɔk, Kuoth in ci kɔn cak kä ci kɔn kam tëk. Ɛ mi cɛ kam ni diaal. Ɛn tämɛ mi ku kɔn ben thöl thi̱n. Cɛ lɛ la ɣöö nɛnɛ kɛn Kuoth ɛ kam kɔn. Kä ci Kuoth ɛ bi kuäk kɔn kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhökdɛ lɔrɛ. Mi nyɔk kɔn kuën kä Nyuak lɛn ŋuɔ̱tni ŋotdɛ bɛ kɔn rɛp. Kä Nyuak lɛn ŋuɔ̱tni ciök kä 6 kuɛ la riɛn 4. Nyuak lɛn ŋuɔ̱tni ciök kä 6 kuɛ la riɛn 4 a wäni kä 5. Luäk in bum ni jɛn ɛn ca lar gua̱a̱mɛni. Liŋä lo̱o̱ Israel. Kuoth Nhial Kuothdu a Kuoth kɛl. Nhɔk Kuoth Nhial Kuothdu kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Ɛ riet ɛmɛ ca lar. Ca lar gaat Israel kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mɛ ken Yecu kɛnɛ ni ben. Ca lar kɛ ɣöö dee raan Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw, kɛ ca̱rɛ kɛɛliw, kɛ buɔ̱m pua̱nynɛ kɛɛliw. Luäk in di̱t ni jɛn ɛ ɣöö dee raan Kuoth nhɔk. Kam kɛ kɔn nyuuthni kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɛy diaal ɛ nhɔk. Kuɛ la ɣöö cikɛ nɛy diaal nhɔk Kuoth tɔ. Kuɛ la ŋu ca ci Kuoth nɛy diaal jak kä ɣöö bikɛ jɛ nhɔk. Mi ca thiec, ɛŋu mi ci Kuoth cɛ go̱o̱r ɣöö dee nɛy diaal ɛ nhɔk ala ɣöö dɔ̱ŋ dee na kap thi̱n kɛ buɔ̱m. Ɛ nyɔk ɛ ɣöö kɛ ɣöö bi nhök ku la nhök mi thuɔ̱k. Ba jɛ dhil moc kɛ thom lɔr. Ɛ ɣöö bi nhök bi kulɛ jɔɔc ala nhök mi tekɛ maan ɛ tämɛ. Kɛ nhök Kuɔth in do̱ra ɛ mi ba thop ɛ lɔr. Ci Kuoth kɔn bi kɛp kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal, ti diaal ti kɛ nhiamdɛ. Duŋni ɣöö ko jɛn ɛ nhök. Cɛ kam kɔn ɛ lɔr, cɛ kɔn bi kap thi̱n kɛ buɔ̱m. A ɣöö dee kɔn Kuoth nhɔk ɛ ci Kuoth ɛ kam kɔn ɛ la mucä. Duŋni ɣöö mi ci kɔn ɛ bi accept a thuɔ̱k ɣöö dee raan Kuoth nhɔk rɛy tɛɛkɛdɛ. Ci Kuoth kɔn bi kɛp kɛ buɔ̱m. A jɛn in ca gɔ̱r bä kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3 bäth 13 ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö gat min kɛl kä ruaadɛ muɔc. Kɛ ɣöö ram wä jɛ wä ŋäth i̱ cɛ bi li̱w bɛ tik ɛ tik mi thil pɛk. Duŋni ɣöö ca nɛy tin ca jɛ ŋäth i̱ ca kɛ thuŋ lɛli i̱ ca kɛ thuŋ kuɛl li̱th. Nhök Kuɔth ca jɔɔc ɛ te ɣöö ci Kuoth ɛ kam nɛy diaal. Duŋni ɣöö ram mi ci Kuoth bi ŋäth kä ci bi nhɔk i̱ ɛ Kuothdɛ. Ca jɛ kuɛl li̱th. Ɛ jɛn bi lia̱a̱n do̱raar kulɛ wä nööŋ. Kä jɛn ɛn canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy ruaacni diaal ɛ ti ɣöö Kuoth i̱ ɛ nhök kä lukdɛ ɛ ŋu tɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä lukdɛ bä ɛ nhök. Ɛ mɛni ɛ nhök ɛmɛ ba jɔɔc ɛ puc ɣöö Kuoth cɛ kɔn kam nhök ɛ lɔr, cɛ kɔn bi kɛp kɛ buɔ̱m. Mi kuɛn kɔn kä ji̱ Ibru cio̱kä 6 kuɛ la riet 17. Ji̱ Ibru cio̱kä 6 kuɛ la riet 17. Ɛnɔnɔ. Kä inɔ mi go̱o̱rɛ Kuoth ɛn ɣöö bɛ min ca lar jek kiɛ mi thil diw kä nɛy ti bi jek tɔ. Kä go̱o̱rɛ ɛ ɣöö bi nyuuth ni min la ni min cɛ car. Ca jɛ gɛr la ya̱cdɛ cua mat ɛ thi̱n. Ɛn te ca kɔn jiök gua̱a̱mɛ ni ɣöö min go̱o̱r Kuoth ɛ I̱ wa jɛn dee kɔn ɛ lat ɔ. Kɛ ɣöö ya̱c Kuɔth ɔ i̱ wa cä rɔɔdɛ gɛrɛ kä cä rɔɔdɛ a wuucɛ. Kɛ ɣöö mi guic kɔnɛ ala Kuäär ni Yecu a ɣöö cɛ raan nhɔk kä cɛ thöp ala nhök mi lɔr cɛ rɔɔdɛ bi gɛr cɛ bi jiɛɛn kɛ thuɔ̱k. Bɛ yik te thi̱n bɛ jɔɔc a ko̱k a ɣöö Kuoth cɛ nhök cɛ ŋun a lɔr mi ci kɔn Kuoth bi nhɔk. Ci Kuoth cɛ lat cɛ lat kä ya̱cdɛ cɛ rɔɔdɛ bi gɛr. I̱ kɛ ɣöö ci te weny muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ wä mi bɛcɛ bɛ ŋut kɛ mi tëë thi̱n. A ɣöö Kuoth mi ci nhökdɛ cɛ thöp lɔr. Ram mi nhɔk jɛ bɛ nhɔk kä ram mi ciɛ go̱r cɛ bi kɛp kɛ buɔ̱m. Mi nyɔk kɔn kuën kä Titus cio̱k 1. Titus cio̱k 1 kuɛ la 2. Jɛn ŋa̱th ɛmɔ bëë kɛ ŋa̱th tëëkɛ mi do̱raar min ci Kuoth in kui̱c kac ɛ lar. Kä känɛ kä ka̱n gua̱a̱th in tuɔɔk kiɛ gua̱a̱th in gɔaa. Ɛn ci ruac ɛ nyoth. Kä lat ruac Kuɔth ni min cɛ ka̱m ma̱ kɛ ɣöö bä jɛ lat ɛn Kuoth in la kɛnda. Ɛnɔnɔ ɛ thiak kä riet in ca lar kä riet rɛw i̱ wa jɛn ŋa̱th ɛmɔ bi kä ŋa̱th tëëkɛ mi do̱raar min ci Kuoth ɛn kui̱c kac ɛ lar kɛ Kuoth kui̱c ɛ kac. Ɛ ŋa̱th tëëkɛ mi do̱raar mi canɛ Kuoth nhɔk. Kuoth in ci lar i̱ bi kɔn kɛn thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr rɛy ŋɔaani diaal ti latdɛ. Ɛnɔnɔ mi jiɛ kɔn ɛ kɛn ben ni ti̱ti̱ kɛn diaal. Ɛŋu ŋi̱i̱c kɛn kɔn kɛ jɛ mɔtɛ? Ŋi̱i̱c kɛn kɔn kɛ kui̱ mekɛ mi lɔr. Ɛ ɣöö Kuoth cɛ ti diaal cɛ kɛ la̱t kɛ nhökdɛ a lɔr rɛy ŋɔaani diaal. Ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä Kuɛn cio̱k kä 23 bäth 19. Ci Kuoth raan dee kac kac. Kuoth cä kacɛ kacɛ. Kuoth la ruacdɛ a rɔmɛ ni ciaŋ kä kɛnɛ ya̱cdɛ mɛy töl. A Kuoth mi la ya̱cdɛ a rɔm ni ciaŋ kä wa cɛ ja̱ tölɛ. Kɛ ɣöö cɛ nhökdɛ cɛ ka̱m kɔn lɔr kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci Kuoth rɔ yac. Kä cɛ rɔ lath kä duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ la̱t. Mɔ bä la̱t ɔ nhiamdɛ la pekɛ. Kä ya̱cdɛ ala ɣöö ya̱cdɛ thilɛ mi la ja̱ woc. Nɔmɔ lotdɛ ni ɣöö ce̱tkɛ min ci Kuoth gua̱th ti ŋuan tin cɛ cak ka̱m lɔaar. Kɛ ɣöö bikɛ mɛɛk. Bikɛ mɛɛk ni min gul kiɛ min nhɔk kɛnɛ. Inɔ ti naath kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ mɛɛkni kiɛ lat kärɔ̱. Mi ci Kuoth rɔ yac kɛ ɣöö bɛ tin cɛ cak ka mɛk mi lɔr. Jɛn canɛ liŋ rɛy riet ni Kuoth ɛ ɣöö Kuoth dhɔ̱ŋ cɛ raan kam mɛk mi lɔr. Cɛ kam kɔn ɛ ɣöö ɛ nhök ɛmɔ lät ɛ jɛn ciɛ lät, ciɛ lät raanä. Ɛ ɣöö bi kɔn ɛ bä nhɔk ciɛ lät kɔn. Duundɛ ɣöö min cɛ ka̱m raan ɛ Kuoth ɛ ɣöö cɛ bi käp kɛ buɔ̱mä. Ɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ nhɔk kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m ca̱r kɛnɛ ŋäc ŋuani. Bɛ ben rɛy ti̱i̱dan. Kɛ ɣöö Kuäär ni Yecu jɛ ram mi nhɔk kɔn. Jɛ ram mi käm kɔn nhök. Duundɛ ɣöö bi kɔn ɛ wä nhɔk. A bi kɔn ɛ accept. Cɛ bi käp kɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö cɛ ka̱m kɔn kɔn diaal ala muc mi cɛ ka̱m raan ba. Kɛ ɣöö ya̱cdɛ cɛ rɔɔdɛ a gɛɛrɛ. Na ti kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ luaari ɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱c kɛ min go̱r Kuɔth. Min jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ti ŋuan mɛkni ɣöö bikɛ luaari ɛ lat kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiääk ɛmɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ cikɛ mɛkdiɛn ci kɛn ɛ lath kä duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ go̱r. Kä kɛ ɣöö inɔ ci ŋuan ti ŋuan tin ci Kuoth kɛ go̱r i̱ dee tuɔɔk cikɛ cu tuɔɔk. Kɛ ɣöö naath cikɛ mɛkdiɛn kɛnɛ ta̱a̱ lɔr min ca ka̱m kɔn Kuoth ci kɔn wä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci jɛn in go̱r Kuoth. Ci kɔn wä go̱r kä gua̱th ti kɔ̱kiɛn. Ci ram rɔɔdɛ wä moc kɛ duundɛ. I̱ kɛ ɣöö ca kɔn ka̱m ɣöö nɛnɛ dee kɔn cäŋ a lɔr rɛy nyin ni kɔn thilɛ kɔn control mi ka̱p kɛ kɔn kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö ca kɔn käp kɛ buɔ̱m ɛn ɛmɔ ci ciaŋ lɔrdan. Ci kɔn wä la̱th ni nyɛ gua̱thni ti jiɛk. Ɛn täämɛ canɛ com ni kä ɣöö tin ci Kuoth kɛ go̱ri dee tuɔɔk a kɛn ci kɔn kɛ kulɛ nhɔk tɔ a ɣöö kɛn tin bi tuɔɔk. Duŋdɛ ɣöö i̱ wa ci Kuoth jakä kä ɣöö bikɛ tuɔɔk. A ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m mi gi lɔr. A ɣöö banɛ cäŋ rɛy lɔrädɛ rɛy nhöökädɛ. Cɛ lun ni ɣöö i̱ jɛ nhɔk ɣöö bi ti jiäk bikɛ tuɔɔk tɔ. Kɛ ɣöö Kuoth nhök mi canɛ rɔ ka̱m jɛ mi thöl kɔn thi̱n dee kɔn luäk. Kɛ ɣöö thilɛ mi nyier rɛy tetdɛ duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci kɔn Kuoth go̱o̱rä. Ɛn ɛmɔ banɛ wä kä min go̱o̱r cɛy-tanɛ. Rɛy ŋɔaani diaal ti rɛy kä ti tuɔɔk ti a la Kuoth kɛ ɣöö nhök. Cɛ kɔn pälä rɛy nhöökädɛ. Kɛ ɣöö Kuoth nhök cɛ kɔn päl rɛy nhöökädɛ. Mi jiök kɔn ɣöö dee kɔn Kuoth nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw kɛ caran kɛɛliw. Kuoth in ci kɔn ka̱m nhök. Kuoth in ci ŋɔak diaal cikɛ ka̱m kɔn a lɔr. A ɣöö dee kɔn Kuoth nhɔk a lɔr rɛy cäri kɔn lätdɛ Kuäär ni Yecu. Duŋni walɛ canɛ mëkdan canɛ jɛ ben go̱r kä gua̱thi kɔ̱kiɛn. Kua kɔl i̱ com ɣöö dee raan Kuoth nhɔk ni kɛ lɔcdɛ pa̱ny, kɛ carɛ pa̱ny, ni kɛ buɔ̱m puɔ̱nydɛ. Nɛmɛ ca kɔn bi käp kɛ buɔ̱m. Nyuth kɔn ɣöö bä a jɛn bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti bi waŋ ɔ te nɛy ti ci ro̱o̱ nhial ci kɛn bi nɛn. Kɛ ɣöö cikɛ luaar yɛn luaar in ca ka̱m kɛ Kuoth nhök lɔrä min ca ka̱m kɛ Kuoth, Kuoth cɛ kɔn nhök nhök mi lɔr. Cɛ raan ka̱m ɣöö bɛ tekɛ mi bɛ car kä bɛ tekɛ mi bɛ nhɔk. Kɛnɛ ka̱n ala duundɛ. Ɛn ca raan kä ruaadɛ rɛy cär yi raan ti Kuoth thi̱n. Duŋni ɣöö tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m raan. A walɛ mi cäŋ tëëkɛ nɛy ti ci bi jɔɔc rɛy tëëkɛ mi do̱ra ci ɣöö kɛn Kuoth ɛ la̱t. Duŋni ɣöö Kuoth ciɛ gua̱n Kuoth kɛ mi la na kɛp kɛ buɔ̱m rɛy ŋɔaani diaal. Nhök Kuɔth Nhial bɛ cop lɔcdiɛn. Ɣöö nhök Kuɔth a cäŋ bakɛ kɛn ci nɛy bi wä rɛy tëëkɛ mi do̱ra. Ci ɣöö kɛn Kuoth nɛy nhɔk kɛ nhök in thuɔ̱k. Duŋni ɣöö rɛy cärä min ci Kuoth nɛy nhɔk a cɛ nɛy ka̱m mek kɛ jɛ. Ci nɛy wä use kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r cɛy-tanɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn cuɔm kɛ kɔn kɛ jɛ ɣöö nɛ a ɣöö Kuoth ɛ cɛ raan ka̱m car. Kɛ ɣöö i̱ banɛ kulɛ tekɛ mek ɛ nhök Kuɔth mi cɛ ŋun ala ɣöö bi kɔn cäŋ la nɛy ti lɔr rɛy ŋɔaani diaal. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ kɔn Christian ni ɛn täämɛ pa̱ny kɔn kɔn nɛy tin pal kɛ Kuoth. A ci kɔn Kuoth ŋa̱c bä rɛy tëëkɛ min ti kɔn thi̱n. A mi Kuoth na kɛp kɛ buɔ̱m ni ɛn tha̱a̱ŋ kɔn. Ci kɛn dee ŋot kɛ tik. Ko raan ci duer ɛ yar. Kä ŋäc kɔn ɛ Kuoth ɛ lo̱k ɛ duer. Duŋni ɣöö ko Kuoth ɛ nhök rɛy ŋɔaani diaal ɛ ti. Ja Kuoth kɔn kä ɣöö banɛ cäŋ ɛ lɔr bɛ kɔn päl ɛ ŋäni ciaŋ. Mɛn go̱o̱r Kuäär ni Yecu kä ruaadɛ a ɣöö bi rɔ ka̱m jɛ bi jɛ jɛn ŋän ɛ nɛmɛ thilɛ mi tekɛ ɛ jɛn ji̱n Kuothdä. Bi Kuoth bɛ i̱ luäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ nhök Kuɔth Nhial ɛ mi lät Kuoth ɛ jɛn. Ci raan ɛ dee luäŋ duŋni ɣöö Kuoth cɛ raan ka̱m mek. A ɣöö bi raan bɛ tekɛ mek a ɣöö bɛ Kuoth bɛ nhɔk kiɛ bɛ lo̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca kɔn la riet ɛ ti a ɣöö Kuäär ni Yecu nhökdɛ ma lɔr cɛ kɔn cual thi̱n ɛ cɛ kɔn bi mɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Mi cäŋ lo̱k raanɛ cɛ raan bi kɛp kɛ buɔ̱m. Nhök Kuɔth Nhial ɛ nhök mi gɛy naath. Ɛ jɛn Kuoth ɛ leny buɔ̱m ni ti diaal. Ɛ jɛn Kuoth ɛn cak kɔn. Ɛ jɛn Kuoth ɛn lät ti diaal. Ɛ ɣöö banɛ tekɛ ti diaal ɛ ti lät ɛ jɛn. Ɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ raan lät ɛ jɛn. Rɛy kä tin cɛ cak ŋot ɛ cɛ raan cɛ ka̱m nhök. Rɛy kä tin cɛ cak kɛnɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m dee kɔn a lar a liak a tekɛ Kuoth kɛ jɔc nhök Kuɔth Nhial. Jɔɔcɛ rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɔm kɛ kɔn i̱ Yiëë Kuɔth. Ɣöö canɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw. Ɛ liak a thiek kɛ Kuoth. Bi Kuäär ni Yecu bɛ kɛ wä cuɔm lɔcdan. Mi ca dak ɔ bi Kuäär ni Kuoth bɛ wä lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ ku ram mi moc kɔn kɛ li̱eŋ kɛnɛ cuɔp lɔaac ɛ Yiëë Kuɔth. Ɛ liak a thiek kɛ Kuoth. Bɛ riɛt palä bɛ lar ku ci Kuoth cɛ gua̱a̱m mi cɛ rialikä. Ci lo̱k kɔ tɛth Kuoth nhökä, Kuoth kɔc luaac Gua̱di̱n. Ti̱ti̱ kɛ rietku a ji̱n bi kɔ moc kɛ cuɔp lɔaac ɔ. Gua̱di̱n a ji̱n nhök mi do̱raar. Ci kɔ nhök kɛ nhök mi gɛy naath. Gua̱di̱n ci kɔ ka̱m rɛy ciɛŋ mi lɔr. Gua̱di̱n cakɔ ben thöl kɛ dee ni jal kɛɛl kä ji̱. Kɛ kɔ luäk kɛ bakɔ jal kɛɛl kä ji̱. Bakɔ ji̱ nhɔk kɛ lɔcda kɛɛliw, kɛ buɔ̱m puɔ̱nyda kɛɛliw, kɛ cär kɔ diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ a gɔy kɔc a lɔaacdu a cäŋ rɛyda tämɛ. Buni kɛɛl kä kɔ, ni̱ni kɛɛl kä kɔ, thiaŋni kɛɛl kä kɔ. Gua̱di̱n gua̱n diaal te ni thi̱n. Bi kɔ la jakä rum kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kɛ ji̱n ji̱n Kuoth la kɔ jakä tik. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛ liak a tɛ gua̱ndan. Ko cɛ gua̱a̱mɛ cɛ rialikä ko banɛ riet kɛ banɛ kɛ liŋ ani Kuoth Nhial a puɔth kɔn. Amen.